Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint John tiqò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint John tiq nø Roma Katolik shvngø̀mréò shvrúngshú tiq gǿ í yv̀ng AD 523 nøng Saint Augustine shì bǿì mèpvng ang kaq svng shvrúngshú gǿ ku rvcv̀ng yà ngà nø kaq nø svrabín koqkvm vyā svng gø kvmshì yà ngì we tiq gǿ íe. Itali móngdàn svng Arian dvcì rì taqkèní 30 nǿng døp øpmò we rvtø̀ kv́mnøt tvrà dang taq shvnglut we vkv́ng lún we tvrà taq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we gø íe. Wervtnø we rvtø̀ taq móngdàn tvrà policy rì svng gø vlíng vpo lún rà we gø íe. Roma vsúyà nvng koqkv́m rìò paqzízíshú rì nvng Constantinople dvhø̀ vzø̀mlv́m tvrà tónga we rvtø̀ taq gv̀msø̀ koqkv́m pè taqkèní Arian dvcì rì kaq svng vgám we dvrá upadi gø gvl yà ngà. Wedø í we upadi rì vdòng taq Saint John tiq nø kv́mnøt tvrà mission svng Constantine kaq wáā lún rà we gø íe. We rvtø̀ taq Saint John kaq svng vní lap kèní vtō nø svrabín koqkv́m vyā svng kvmà rà we gø íe. Saint John tiq nø bv̀nlì wa we tvrà taq nøttøp we nvng vtvng kèní dvzaqshì we tiq gǿ gø íe. Saint John tiq taqkèní gv̀msø̀ koqkv́m pè kaq svng Arian dvcì rì kaq vgám gvcvt we tvrà mvwàlv́m nìm yà ngà. Wekvt Diodorus nø Saint John tiq kaq svng nøt mvgv̀r we tvrà bung ráì. Gv̀msø̀ koqkv́m pè nvng svrabín koqkv́m pè Saint John tiq ní nø mvdøng mvman we bv̀nlì dvtúòe wa ku vzershì ráì we íe. Wekvt kèní svrabín koqkv́m pè Saint John tiq kaq svng taqmò nø tung shvrú ngò dangì lv̀ngdø̀m taq shvt yà ngà we íe. Wervt Saint John tiq nø kv́mnøt tvrà døngman we bv̀nlì kvt shvkse wáshì weí shí kvmshì we shànshér vsvng wa nø Saint Peter maqò shànshér vsvng rì shìpv̀n taq vbā ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.